Harasa manginang, pajupang hita muse di channel YouTube namion marhitiaka pikiran nami na mungkin boy pamorahok kita di pangradiota, di jamita, nanang si patol hasota, di hari Minggu, songoninang di partangyangan. Di video on, nang patol hasan nami tu hita, pikiran nami taringot tu jamita di hita, di hari Minggu tanggal 10 Desember 2020 ima Minggu Advent patuluhon di hita. Jalahatani debata sian Lukas bindu sada ayat 40 bagian B sahat ro di ayat 55. Posrohanami nungata jahatur puhi amanginang sahali dua hali sahat ro di piga hali sahat ro di 5 hali asa umurahita laho mangatusi dohot mangida unok ni turpuhi asalam takas jamita nanaing si patol hasota. Duku jahahami amanginang turpuhon hupa husor hami jala huidahami aka sumber na boy mangurupi aka hatorangan asalam mamorahita na perjulu di guarido Advent na patuluhon Advent lasniroha di bahasa Indonesia Advent sukacita ala nunga lam jonok lam solhot hatutu bunisi paluai nagabe mual nilas niroha disaluhut portibion disaluhut jol mamanisia na porsea Adventulu somaldo dipagalak lilin na berwarna merah jambu manang na pink na manggambarhon las niroha nagok marharorowan sian debata pink manang merah jambu cerah bersuka cita diturpuk taupe nang idauta na parjulu ia mual ni las niroha na manok tong ima marharorowan sian debata. Napaduahon turpuk taon tapuk kama sian pandohan di ayat 45. Pandohan ni si Elizabeth. Martua maho ala dihaporsiai ho ikon tulus na tinonahon ni Tuhani tuho. Hata namandok dihaporsiai manang porsea macairikot di barita nanaing si pasahatota di mingguon. Ala saluhutna ikon marharoroan sian haporseaon. Dipuka sian naporsea. Sebab bila tidak diawali dengan percaya, maka selanjutnya akan sulit dan tidak bisa dipahami atau bahkan sama sekali tidak dapat dipahami. Tetapi bila diawali dengan percaya, kemudian selanjutnya kita akan memahami dan mengerti. Ido sasitongna ketika terkait dengan soal kepercayaan seseorang adalah suatu hal yang tidak harus diperdebatkan atau tidak harus diperdebatkan untuk mencari siapa yang unggul, siapa yang menang. Tetapi mungkin boleh diperdebatkan untuk memperkaya pemikiran, memperkaya pengetahuan, sebab kepercayaan seseorang itu tergantung pada dirinya. Dan apa yang ia percayai kemudian dia anggap menjadi satu kebenaran, dan itu tidak mudah untuk diperdebatkan. Dapolasi pertentakonon taringot tuha porseaon sasitongna. Ala godang do tabering manang tabegi saunari songoni na holan membandingkan dohot patudosson dohot maralohon haporsion nasada dohot haporsion na asing. Diturpuk taon na parjulu situtu nakin huidahami ima lasniroha na marharowan sian debata alai saluhut nai ikon dipukado sian roha na porsea. Diawali dari percaya dulu, maka segala sesuatu akan mudah dipahami, dan oleh percaya keajaiban pun bisa terjadi. Segala hal bisa terjadi jika engkau percaya. Jadi takas situ tudo dokon si Elizabeth
Dison ala dihaporsiai ho. Haporsiaon si songonima na mangonjar las ni roha di bagasan roha ni si Maria na mangendehon ende puji-pujian nama cai balga tu debata ima na sinuraton di turpuk taun. Na patuluhon taida ma ende ni si Maria nama cai balga di turpuk taun ima ala ditatap debatado jolma manusia. Ala ditatap debatado bangsona adalah soal kepedulian Allah terhadap dunia ini. Kepedulian Allah terhadap umat manusia. Kepedulian Allah terhadap Maria yang mengenal dirinya adalah hamba yang tidak berguna, adalah hamba yang rendah dalam tanda kutip di hadapan Allah, tetapi diperdulikan Allah sebagai simbol daripada kepedulian Allah terhadap seluruh dunia. Oma mual nilas ni rohani ibana, oma nama ngonjar las ni rohani ibana, marende taringot tu hasangapon ni debata. Namang ihuk muse di terpuk tahun si wanot tatu jamita. Adong dope ende si songonon dihita saunari. Ima ende pos ni roha. Ima ende pakirimon. Ima ende panindangion taringot tu huaso ni debata. Porseado hita nunga ditogos debata anak na Tuhan Yesus Kristus. Ala ditatap ibana parsorion ni jolma manusia di portibion. Ala ditatap ibana jala dohot ibana makilalana tinaon ni jolma manusia. Ida gabi jolma ibana asa saparti naonan sapakilalaan dohot jolma manusia ima las nirohatta. Ala itu budo dihita ende songon ende ni si Maria nama katindak kon hasangapon ni debata manang holan peristiwa si songoni doi dihita marnatal godang mulai tanggal sada nga mulai natal dihita alai ahado makna natal sesungguhnya dia do na dibuan ni natalon tu hita sering do lupa hita manang mungkin dang dapot hita. Na mangihut panindangion nama cayarga sian si Maria di terpuk tahun taida taringot tu portibion taringot tu panggom gumi taringot tu sudena masa di portibion sada pos ni roha akan naginjang roha ninna di patuturu debata alai akan nagalena pugus diurupi debata pakirimot si konon kotok tong mangulu dihitam marnida portibion tahilalado si pata aina so tarida do harajaon ni debata marnida na masa marnida aka bencana marnida aka perdalanan ni politik parhuaso do lana asing di dia do huaso ni debata namora lam mamora naginjang roha lam dapotan pasu-pasu dalam tanda kutip idaun ikon mangulu do hita di bagasan haporsiaon songon haporsiaon ni si Maria na marende di tikion na ikon do patar harajaon ni debata patuturuon na akan naginjang roha urupan na akan napugus ala di dulu debata do hita jalan marga di turpuk tahun na dohot do debata makilala ganup na hinalalani jolma di tonga-tonga ni portibion ketika manusia kehilangan pengharapan kemudian oleh Tuhan dibangkitkan lagi pengharapan ketika manusia tidak tahu lagi arah perjalanan kehidupan Tuhan menunjukkan jalan-jalan yang harus dilalui. Semuanya itu menjadi sumber sukacita yang sungguh luar biasa.